Pining ningkan surihini ra ingko rahini aningkan praise and worship timahin pen nang liduma phan phong ingko rapli PHABF ningkan isek amepi akardom pajor iklo. Pining 2022 praise and worship timahin pen phong ingko rapli Panjan Hill Hiri ningkan isek amepi aphansi labang so ahirjir panong panlo dang te nang lidum arju itha kaching hon Panjan Hill Hiri phong ingko rapli ningkan isek amepi adim thengmu adong mondoli netum enlo athepi Christian lapen ke toya kampusi Phapon loman penga ke hai la pena ke hai pi Sarbor Singh Diso Coordinator Seva Bharat lapen sang pi merina bipi atuma phansi Phapon mondeli ner ke pa phansi chitong ne tum raje ki me bipi lahin lahin chepa jir chardom chari than bang man peng ke do ake hai la pena ke hai pi Arna malam ke than ke jime pipi Klim somar risonim so sarphu sarphi ning karong chingnek chingi arna malam karjudun si Lapen chero re un e ili tiri kama monduli kiru ke thai ke me pipi ru thai ahir jume si jingthur bomji tiri kam amonduli Kaching hon Panjan Hill Hiri phong ingko rapli ningkan isek amepi mondoli nerkep kachetong ardi ke thepi mei kachikak jia pornang lesi ining chiklobi mondoli nerkep abang phu bang phi chikak po ili bonta ning ke thedo ili chetong longji ili mo ningkan ingko rapho ki chok amepi arna mahir jume pensi Pachun long Panjan Hill Hiri phong ingko rapli ningkan isek amepi